konsiderá normal a kambia i abo ku ta risibí ònderstant sigur a keda afektá i tine bastante difísil. Gobièrnu a tuma vários medida pa salbaguardiá salú públiko. Pa e motibu aki, un di e promé akshonnan ku Ministerio enkargá ku Asuntunan Sosial, Labor i Bienestar, mihó konosí komo SOAW, a tuma ta netamente pa yuda stimulá e mantenshon di un bon higiena den e tempu difísil aki. A aselerá e trayekto pa rekonektá mas ku 170 awa ku tabata deskonektá pa un òf otro motibu. Paso e manera klave pa kombatí e vírus aki ta entre otro dor di laba man regularmente ku awa i habon durante 20 sekònde. Pa e motibu aki nos a repartí 7200 pakete di higiena ku ta kontené Clorox, habon pa laba man i tambe habon pa laba paña. Pa abo i bo famia por usa banda di bo ònderstant ku bo ta risibí kada kinsena. Ademas, nos a tuma diferente akshon ku e intenshon pa suavisá e efektonan di Covid 19. Komo ku no a keda kla ku e karchi pa kompra komestibel pa e kinsena di 9 di aprel último, a opta pa e biaha ei so bo risibí 100 florin èkstra pa abo ku ta biba bo so. Den e kaso ku bo tin un òf mas yu, bo a risibí 150 florin. A opta pa esaki pa asina sòru pa abo i bo famia por tin kuminda den kas. Algu ku nos tin ku keda konsiderá komo un di e nesesidatnan básiko pa kada ser humano. Sigur p'e echo ku bo no por kue un djòp den e tempu difísil aki. Na lugá di e sumanan èkstra ku a duna último kinsena i pa sigurá ku kada hende ku ta risibí ònderstant tin sufisiente kuminda den kas, Ministerio di SOAW lo entregá banda di bo ònderstant regular un karchi sosial pa kumpra komestibel. Bo por hasi kompra den e vários supermerkadonan ku a keda anunsiá. Si bo ta biba bo so, e suma depositá riba bo karchi sosial lo ta 75 florin pa kinsena. Pa abo ku no tin pareha, pero sí tin yu, e suma depositá riba bo karchi sosial ta bira 150 florin pa kinsena. Parehanan ku yu lo risibí un suma riba nan karchi sosial na balor di 225 florin pa kinsena. Lo kuminsá parti e karchinan aki entrante djamars 28 di aprel. Abo komo risibidó di ònderstant pues no ta bini na remarke pa e pakete di kuminda, pasó lo bo risibí un karchi sosial pa kompra di komestibel kaba. Gobièrnu ta asumí parti di su responsabilidat, pero na mes momentu nos ke hasi un yamada riba bo pa hasi meskos tambe. Kuida bo famia dor di sigui e reglanan i higiena i hasi bon uso di e karchi komestibel pa hasi kompra. Kumpra konsiente i hasi eskohonan saludabel pa bo i bo famia. Ke men, pa rekapitulá, tur hende ku ta risibí ònderstant pa kinsena lo risibí e karchi di komestibel tambe por lo pronto. Ademas, e pakete di higiena i e montante risibí banda di e kinsena di 9 di aprel tabata un alivio eksepshonal. Tur loke a keda menshoná huntu ku bo supsidio di awa, koriente i hür ku bo ta risibí mensualmente ta fungi pa aliviá algun parti di e strès i inseguridat ku Covid 19 a kousa. Nos lo sigui monitoriá e situashon pa sigui tuma e pasonan nesesario na tempu. E tim di Ministerio di SOAW lo sigui traha inkansablemente pa yuda un i tur ku nos ta responsabel p'e. Pasó nos ta kere ku huntu nos ta den e situashon aki. Pero ta konfia tambe ku huntu nos lo sali afó i krea oportunidatnan nobo. Via de telefoon is essentieel. Hier volgen enkele mededelingen betreffende coronavirus op Curaçao. Ook deze week versoepelt de overheid enkele maatregelen die genomen zijn om de bevolking en het eiland te beschermen tegen het coronavirus. De nadruk wordt deze week gelegd op een kleine jumpstart van de economie en er zijn ook enkele versoepelingen die ons wat meer bewegingsvrijheid geven. Vanaf dinsdag 21 april mogen boekhandels en kantoorhandels weer open. Lezen houdt je mentaal gezond. En om te kunnen studeren en werken heb je nou eenmaal bepaalde materialen nodig. Boek- en kantoorhandels mogen alleen bezorging doen en kantoormeubels mogen nog niet verkocht worden. De bezorgers moeten voorzien worden van een ontheffing en de auto's moeten vanaf afstand herkenbaar zijn. Aanmelden voor ontheffing kan via www.calamidad.cw slash covid-19. Ook bouwmarkten gaan weer open. Om reparaties en voorbereidingen op het komende orkaanseizoen mogelijk te maken, kunnen de bouwmarkten weer open. Maar ze mogen alleen bezorgen of via de drive-thru verkopen en klanten mogen niet uitstappen. De deuren van de winkel zelf blijven gesloten voor het publiek. Meubelverkoop mag nog niet en voor bezorgers moet ontheffing worden aangevraagd. Aanmelden voor ontheffing kan via www.calamidad.cw slash covid-19. Winkels voor verkoop en reparatie van computers en telefoons. Communicatie is essentieel, vooral als je van huis uit werkt of les krijgt. Dus computers en telefoons moeten ook goed werken. Bedrijven moeten voor bezorging ontheffing aanvragen voor de werknemers. De bedrijfswagens moeten duidelijk herkenbaar zijn. Reparaties kunnen wel in de winkel zelf plaatsvinden, maar alleen op afspraak. Aanmelden voor ontheffing kan via www.calamidad.cw slash covid-19. Telecommunicatiebedrijven. Juist nu is het belangrijk dat verbindingen werken. Zonder goede verbindingen is werken vanuit huis of les krijgen via de computer niet mogelijk. En ook sociaal contact hebben via de telefoon is essentieel. Telecombedrijven mogen daarom weer hun noodzakelijke werkzaamheden vervullen. Er kan aan masten worden gewerkt, maar ook bij klanten thuis, mits men 2 meter afstand blijft behouden. Werknemers moeten een ontheffing vragen en de bedrijfswagens moeten duidelijk herkenbaar zijn. Aanmelden voor ontheffing kan via www.calamidad.cw slash covid-19. Vuil ophalen is belangrijk voor de hygiëne, maar zeker ook omdat het orkaanseizoen in aantocht is. Ook particulieren en particuliere bedrijven mogen dus weer vuil naar de landfill brengen. Natuurlijk kun je als individu alleen maar volgens je plaat van de dag rijden. Je moet ook kunnen bewijzen dat je naar de landfill bent geweest. Particuliere bedrijven moeten een ontheffing vragen en die altijd bij zich hebben. Aanmelden voor ontheffing kan via www.calamidad.cw slash covid-19. Een opticien voorziet in een medische noodzaak. Iemand met een kapotte bril of lenzen die niet meer goed zijn, heeft echt een probleem. Dus daarom gaat de opticien weer open. Oogmeting kan alleen op afspraak en volgens de strikte regels die met de opticiens werden afgesproken. De klant mag alleen naar de opticien volgens de plaat van de dag. De bedrijven dienen een ontheffing aan te vragen voor de werknemers. Voor zowel de opticiens en de klanten blijven de regels voor social distancing van kracht. Aanmelden voor ontheffing kan via www.calamidad.cw slash covid-19. Zwemmen. Zwemmen is goed voor zowel de mentale als fysieke gezondheid. Zwemmen in zee mag weer van maandag tot en met zaterdag tussen 6 en 9 in de ochtend en alleen volgens het plaat van de dag systeem. Om 9 uur s morgens moeten alle stranden weer leeg zijn. Op zondag mag je ook zwemmen, maar je mag dan alleen te voet of op de fiets naar het strand. Er mag niet worden gezwommen in publieke zwembaden. Ook mogen er niet meer dan vier mensen samen zwemmen. Social distancing blijft ook hierbij belangrijk. Tot zover deze mededelingen. Later deze week meer informatie in het Nederlands. Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos rueda di prensa di Konseho di Minister di Kòrsou pa awe, djaweps dia 23 di aprel di aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin señora McWilliam, kende ta e Minister di Desaroyo Ekonómiko. Tambe huntu ku nele nos tin señor Cornelis, Ronnie Cornelis, kende ta inspektor di meo. Pero tambe manera ta usual nos tin dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo, kende lo bai kuminsá ku e dunamentu di un rekuento di e último desaroyonan relashoná ku coronavirus den nos pais. I pa esaki nos ta kuminsá mesora ku dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter? Bon dia, señor Figueroa, masha danki. Bon dia radio escuchas, televidentenan, otro hendenan ku ta sigui nos via di otro medianan di prensa y di comunicacion di gobierno. E ta e ta birando un tiki eentonig, pero mi ta kere esey ta ok. Mescos cu e dianan anterior nos tin nos a test na tur na Corsou 304 persona in the meantime, di locual no a bin nada acerca den terminonan di hendenan positivo, ke men e teller a keda na 14. Ketu bai nos ta papiando di ku ta tin dos hende inkonklusivo, manera mi a primintí ayera nos lo bin bèk riba esei, pero no tin tur e datosnan ainda di laboratorio pa sigui diskutí kon nos tin ku determiná e kasonan ei. Nan mi purba di splika, e ta mas bien un definishon di laboratorio i un definishon ku nos ta duna na e kasonan. Manera mi a yega a splika den pasado tin dos parti di e informashon genetiko di e virus ku bo ta test. Anto pa e afsprak ta den laboratorio esei ta e definishon ku a duna ku tur dos parti di e informashon genetiko mester test positif promé ku bo bisa un hende ta positif òf nò. Anto, si unu so ta positivo i otro no, bo ta yam'é inkonklusivo. Esei por sosodé na kuminsamentu di malesa òf na fin di malesa, pero kon tal formalmente te ku awor aki bo no por geef esei af komo positivo pasobra bo no a tèst tur dos. Lo bai bin kambio kasi sigur den kon nos tin ku interpretá esei, anto p'esei nos ta wanta un ratu. Tambe ta asina ku Un hende ku a bira positivo kaba, si nos ta sigui tèste, e PCR tèst, keme tèst ku nos ta hasi, e por keda positivo basta largu tempu despues. Sin ku esei ta nifiká ku un hende ta kontagioso mas, sin ku esei ke men di ku e malesa no a pasa. Keme p'esei una bes ku e síntomanan pasa di un hende ku si tabata malu, bo no tin ku sigui tèst pasobra e no ta bai bisa bo mas informashon. Anyway, nos ta wardando riba e tweakmentu di e afspraaknan ku tin pa definitivamente determiná si e último dos pashèntnan ku nos ta tin, si nos ta kambia e denominashon, si nan ta inkonklusivo ainda òf tòg tòg nos tin ku indiká ku nan ta kasonan positivo. Di un di nan en todo kaso, òf no di un di nan, di tur dos ta konta ku nan tur dos, esei ta konta pa tur e kasonan inkonklusivo ku nos ta tin semper, nos ta konsiderá, nos ta handle ku nan meskos komo si fuera nan tabata kasonan positivo, esta nan ta keda isolá na kas. Nos ta vigilá, nos ta monitoreá manera semper. Ke men eigenlijk no tin un diferensia entre kon nos ta trata, kon nos ta handle pashèntnan, pa tòg por si akaso si nan ta positivo pa e no forma un foko di sigui plama e malesa. Ken esei nos a hasi fo'i un prinsipio. Esei ta lokual mi tin di bisa over di esei, ke men mi ta spera si pa mas tardá mayan mi bin ku un definitivo update si nan ta keda inkonklusivo si òf no. Verder, mi ke para ketu riba un kos. Mi sa ku e ta un ripitishon ke mi pa hopi hende ta bisa, bon, ta tur dia bo ta bisa mi un ko, anto esei ta klòp. Kasi tur dia mi ta bisa menko, segun mi pa e ultimo dos lunanan tur dia mi ta bisa menko. Anto mi ta bisa mesun kos pasobra mi ta kere, nos tur ta kere ta importante pa sigui mustra, tene nos mes bij de les, nos mes tambe, pa kòrda pakiko nos ta hasiendo konan ku nos ta hasiendo, pakiko ta tumando medidanan ku nos ta tuma. Anto awor aki ku a anunsiá, anto gobièrnu ketu bai gaandeweg ta anunsiando mas medidanan pa de-eskalá, ke men medidanan ku ta wòrdu relahá den nos komunidat. Anto ketu bai ta bin reklamo tambe, sí, pero dikon esei sí, esaya no, dikon no tin mas di hasi e otro, dikon nos no por bai meskos ku supermerkadonan, dikon tur tur eseinan ta preguntanan ku nos tur ta komprondé e preguntanan, nos tur tin un deseo di bai bèk bida normal manera e ta ta. Pero manera nos tin basta tempu ta bisa bai bek na e bida normal manera e ta ta, esei por lo pronto lo no por. Kòrda lokual a bisa, nos ta mirando, nos por ferwachtu ola. Ke men, bo ta kere bo bai dor di dje, ba tuma medida pa tene abou, pero bo habri bek, bo ta haña chèns ke ta subi atrobe, ku bo tin ku bolbe tuma medida bai abou. Anto esei no ta konta solamente pa nos, esei ta pa henter mundu lo bai pasa Dor di un fase basta largu kaminda e lo bai ola pa ola. Anto si tin ola otro kaminda ku ta bai robes, nos tin ku tene kuenta ku esei pasenda bin di e lugánan ei bin bèk nos pais. Ke men esei ta un situashon nobo ku nos tur tin ku siña biba kuné kon nos ta bai anda kuné awor aki. Henter mundo ta bezig di batayá, kibra nan kabes over di kon nan tin ku handle ku e asuntu nobo ei. Awor, biniendo bek riba e kritika, dikon nos no, dikon otronan si, dikon esei ta bai mas promé ku otro, e no ta a base di willekeur. Asin ta papia deliberá ampliamente den e senonan pa wak kiko na unda e nesesidatnan ta mas haltu, Kiko ta juist yuda pa nos mantené nos mes na e estilo nobo? Kiko por warda ainda? Anto esei naturalmente ta un eskoho ku otro hende lo no ta di akuerdo kuné, ku nan sí ta haña ku no por warda riba nan mas. Naturalmente, tur hende ke hasi tur kos pareu. Pero einan juist e problema ta. Si nos ta laga tur kos sosodé pareu, anto e ora ei no tin medida. Anto e ora ei nos no por midi ki efektonan ta si nos ta relahá, si e ta bin bèk sí òf nò, anto kua medida nos tin ku tweak òf ki otro medida nos tin ku buta in place. Ke men e relahamentu di medidanan ta bai sam sam ku por midi wak kiko efektonan ta. Bo tin ku tin den konsiderashon ku despues di un pa dos siman bo por haña bo ku un subida di infekshonnan atrobe. Anto esei nos mester por midi, pasobra nos no mester laga nos mes kai den e mesun trampa promé, pasobra e ora di tur kos ku nos a hasi pa evitá ku nos ta yega na un kaminda ku nos ta surpasá nos kapasidat di kuido, Tur e sakrifisionan ku nos tur huntu a hasi tur e luna ku a pasa, anto promé ku esei lo tabata ta por nada. Esei no tin mag, no mester ta por nada. Ke nos tin ku mantené liña, mi tin ku pidi pa pasenshi, nos ta tene kuenta ku e greater good pa nos tur, anto poko poko pa relahá, anto pa e ora di tur hende por bin bèk, pero e mester bai na un manera manehá Kontrolá pa nos por wak e efektonan anto sòru pa nos no yega bèk kaminda nos no mester ta. Mi ta spera e ta duidelijk, si tin nodi mi lo bolbe ripití, pero por fabor pasenshi, anto un ta por nada a tuma e medidanan manera a tuma nan, wel degelijk tin un idea su tras, wel degelijk a deliberá tur e konan e den senonan pa den den gobièrnu pa wak kiko por, kiko no por, anto di kua manera. E focus ta purba mas tantu ku ta posibel sorry, kontrolá lokual nos por kontrolá pa evitá ku e malesa plama. Esta, evitá konglomerashon grandi di hende, evitá ku nos no ku nos ta pega otro ku malesa, keda tene distansia, sòru pa higiena. Tur e medidanan ei, fo'i un prinsipio ku nos a bisa nan, eseinan ketu bai ta esunnan di mas importante ku nos por hasi. Anto si nos relahá, nos tin ku sòru pa e konan ta in place pa sigurá ku nos por sigui mantené e reglanan ei. Daar gaat het om. P'esei no tur hende por hasi lokual a sta tur na supermerkado. Tin un diferensia entre nesesidatnan pa bo sigui biba anto nesesidatnan sekundario. Anto esei nos tin ku mantené dikon sierto konan si tur hende mester por tin akseso ku nan, anto otro otro konan por ta ménos, anto eri nos tin ku regul'é na un otro manera. Nos ta purba yega na un manera trouwens huntu ku e sektornan konserní. Un ta nos so ta sinta papia ora nos a bisa ku nos tin ku regulá e meta, e idea, e manera di traha ta ku nos ta invitá e miembronan di e sektornan, nos ta sinta ku nan, nos ta papia, nos ta puntra nan kiko bo mes ta kere ta posibel teniendo kuenta ku e medidanan ku nos mester tuma. Kiko por, kiko no por. Por traha base di afsprak, Por traha base di delivery, por traha base di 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 hasi pedida online, por por traha na un otro manera pa tòg brinda servisio na hende, sòru pa hende sali for di e pertá ku nan ta den, pero tòg manteniendo e sistemanan di kòntròl mas tantu ku ta posibel. Anto esei ta lokual nos ta purba yega na dje. Tin bia ta difísil pa yega konsensus, Mayoria bia nos tin ku bisa ku mayoria tambe di e komersiantenan di e negoshonan nan ta kooperando. Anto laga nos sigui riba e liña ei pa hasié huntu, pa sòru pa nos yega kaminda nos ke bai. Masha danki. Danki Dòkter Gerstenbluth i pa manteniendo e tema pero pa elaborá riba djesaki for di punto di bista di desaroyo ekonómiko nos ta pasa palabra pa Minister McWilliam. Minister. Danki señor Figueroa. Un felis meinta tur esunnan ku ta sigui nos a traves di e diferente medionan di komunikashon. Awe manera nos a bin ta bisa for di kuminsamentu di e siman aki ku tiki tiki nos ta bisa deseskalá. Pa nos yega aki semper mi ta keda kòrda ke e punto di salida di gobièrnu ta ta pa salbaguardiá salubridat, salú di e pueblo aki. Den mesun liña di esaki, mi ke bisa na momento ku nos ta tuma desishonnan pa deseskalá, esakinan ta wòrdu tumá na dor di reuní, analisá kada un di e desishonnan aki pa tin e balansa perfekto pa nos por impulsá nos ekonomia bèk, pero tambe salbaguardiá bienestar i salú di e pueblo aki. Den kuadro di esaki, manera nos ta bin ta bisa, poko poko nos ta bai pa deeskalá, poko poko tambe nos ta bai pa un ekonomia nobo, manera mi a bin ta yam'el ekonomia Kòrsou 2.0, i den kuadro di esaki awe nos ta kuminsá sigui anto anunsiá mas e puntonan aki kaminda nos ta bai deseskalá poko poko e duna impulso na nos ekonomia pa asina nos kana yega na e ekonomia nobo ku Kòrsou i rònt mundu ta bai konosé. Mi ta kuminsá ku e promé anunsio. E promé ku mi ta bai anunsiá ta restaurantnan. Restaurantnan por hasi solamente entrega, delivery, i ofresé servisio di drive-thru si nan tin e fasilidat di drive-thru aki. Klientenan no tin mag di bak for di outo. Plachi di dia ta keda vigente pa esunnan ku ta bai atraves di drive-thru. Tur servisio di restaurant ta stòp shetor. E siguiente ku mi ta bai anunsiá number tres pawe. Mi ta wak slide, sí. Benta i servisio di drecha tayer. Benta i drechamentu di tayer ta tuma lugá na e negoshi. Mester tene kuenta ku e distansia sosial. Plachi di dia ta keda vigente i tur kos mester susedé den espasio habrí. Ke men na momento ku bo ta bisa drecha bo outo, bo tayer sorry, e kliente ta keda warda den outo. Anunsio number kuater pa awe ta truckipannan. Truckipannan por habri pero solamente dor di hasi delivery, entregá. Esaki lo ta posibel entre sinku or di atardi pa ocho or djanochi. Truckipan su bentana mester keda será pa públiko. Hopi importante pa enfatisá ku tur kos ku lo wòrdu saká pa deliver pa klientenan di Truckipan mester sali for di establisimentu konserní di e negoshi di Truckipan aki. Ku esaki mi kier a anunsiá e kuater e tres medidanan ku nos a bin pa loke ta trata suavisá E parti di ekonomia asina kuminsá duna impulso poko poko. Importante akinan ta keda e reglanan ku nos a bin ta instituí. Sòrg pa e parti di higiena, sòru pa atendé ku plachi di dia, sòru e distansia sosial i si bo no tin ku sali for di kas, no sali for di kas. Kuida bo mes, kuida bo famia i kuida otro. Danki señora McWilliam y pa elabora riba e medidanan aki y probablemente tambe duna nos un recuento di e ultimo acontecimentonan for di punto di bista di inspector di meo, nos ta manda palabra e ora ey pa señor Ronnie Cornelis. Señor Ronnie. Danki señor Figueroa y un bon tardi na comunidad. Como sirbidor publico, mescos cu mi colega Maharo, mi tambe kier a enfatisa cu si nos no cumpli, nos lo tin cu draai bek. Si nos no cumpli of nos haci dimas, nos tin cu sea cera e negoshi of escala e medidanan bek. Mi tin cu bisa cu Covid diesnuebe ta nos tur su enemigo, ta un enemigo comun y laga nos tur coopera. Laga nos huntu yuda otro, laga nos huntu motivá otro i mas ku tur kos, laga nos huntu sostené otro i asina nos por mantené Kòrsou abrí i disfrutá di un libertat pa nos tur. Den kuadro di deeskalashon, e anunsionan ta siguiendo loke nos minister ta hasi padilanti kaba. Nos ke bai na punto number dos, ya nos a elaborá riba punto number uno kaba. Hasi entrega ta nifiká bestèl online òf na telefòn. Anto den kuadro di restorantnan i truk i pannan, ta bon pa nos menshoná ku tur kompania mester pidi eksonerashon pa nan hendenan ku ta deliver, ku ta hiba kuminda pa esun ku hasi pedido. Pero aki nos ke para ketu un ratu. Nos a bin ta realisá ku últimamente tin hopi kompania ta lanta ku ideanan genial, ideanan kreativo, loke nos ta apoyá semper pa hasi negoshi, pero simplemente nos no por permití ku un negoshi ku ta regla tur su papelnan, su papelnan di pèrmit, su asuntunan di keuringskaart por ehèmpel pa higiena, tin su kosnan en òrdu, anto nos ta permití un otro negoshi ku no tin niun papel na òrdu sali i bira un kompetensia inhustu pa nan. Esei simplemente komo gobièrnu nos no por permití. Ta p'esei nos ta hasi un apelashon na tur hende ku ta den den posishon di un pèrmit pa hasi tur loke nan tin ku hasi pa lokual ta trata negoshi, hasié di un forma legal i lo bo no haña bo ku problema nunka ku outoridatnan. Semper mantené dos meter di distansia, e distansia sosial i físiko. Tuma bo tempu pa plania i organisá bo mes promé ku bo hasi un petishon pa eksonerashon. Manera nos a bin ta bisa kaba, pa mañan Dios ke, e medidanan di suavisashon ku minister a tuma ta drenta na vigor ku tantu truk i pan komo restorantnan por habri, pero kòrda bon ta e parti di delivery, e parti di drive-thru ta importante i bo no por bende na bentana, ke mi no ta eksistí bo bentana ke ta habrí manera wòrdu anunsiá kaba. Anto manera nos tur sabi, e eksonerashon ku bo pidi ta wòrdu entregá den bintikuater pa kuarenta i ocho ora, pa asina bo por subi kamindanan públiko i hasi bo delivery manera lei ta preskribí. Danki pa e oportunidat. Danki señor Cornelius. I manera ta konosí kaba, nos ta operando for di un sistema digital durante kual òf dor di kual prensa ta presente pero di un forma virtual, no den sala huntu ku nos pero na un lokalidat remoto kaminda nan ta bai hasi nan preguntanan tambe. E promé pregunta lo nos ta bai pasa e ora e link pa señor Rick Hart. Rick, ben je er nog? Ja, goedemorgen, bon dia. Ga je gang, Rick. Mijn vraag is. Izzy Gerstenbluth. Meneer Gerstenbluth, er komt personeel uit het buitenland. Ik heb begrepen dat die getest zijn. Kunt u uitleggen wat die test precies inhoudt en waarom ze vervolgens toch in quarantaine moeten? En hoe lang blijft dit verplegend personeel en hoe lang wordt dit personeel door Nederland betaald? Danki Rick. Dòkter Izzy Gerstenbluth. Ja, dank u wel meneer Hart. Die test is, wat wij tot nu toe overal doen, is een PCR-test. Nou, wat is dat? Dat is om de virus aan te tonen of je die hebt, ja of nee. En dat, dus als je test en je test negatief, wil dat zeggen dat je het niet hebt aangetoond. Dat is geen garantie dat je niet geïnfecteerd bent. Laat me dat proberen uit te leggen. Als je in het begin van de ziekte bent, heb je misschien niet genoeg concentratie van het virus opgebouwd. Oftewel, je viral load is niet hoog genoeg. En dan kan het best zijn dat je test, maar je test negatief. En pas als je een paar dagen of een dag voordat je symptomatisch wordt, dan kan je een hogere viral load hebben. En dan kan het zijn dat je dan of de dag, met name de dag daarop, dus je eerste ziektedag, dat is de dag waarop je je meeste kans maakt dat als je dan test, dat je de virus ook vindt. Met andere woorden, als je een test maakt, dat is leuk om te weten dat je nu in ieder geval geen tekenen hebt dat je geïnfecteerd bent. Maar het is geen garantie dat je dat niet al bent geweest en alsnog ziek kunt worden. En dat is meteen ook het antwoord op uw vraag waarom ze alsnog in quarantaine moeten, omdat je rekening moet houden dat die kans er wel nog steeds is. Dus de regel die wij hebben ingesteld, juist om dat anders te complementeren, die lockdown die we hadden, is dat iedereen die van het buitenland komt, verplicht 14 dagen in quarantaine gaat, want dat zijn samen de maatregelen die we moeten treffen om te zorgen dat we geen lokale verspreiding alsnog introduceren of laten plaatsvinden. Dus vandaar testen, vandaar ook die testen, dat hebben wij niet opgelegd, omdat we weten dat het eigenlijk niks zegt. Dat hebben ze zelfstandig gedaan vanuit Amerika. Dat is leuk, maar alsnog toch quarantaine. Tenzij, er is een tenzij, stel dat er acuut behoefte is om alsnog deze mensen in te zetten, omdat er een verspreiding zou plaatsvinden, omdat het nodig is om die capaciteiten die er extra zijn in te zetten, dan is het, net zoals dat ook geldt voor andere landen, als acute medisch personeel zorg moet geven, dan onder strikte voorwaarden dat dat mogelijk is, namelijk met dragen van een full beschermingsgear, met mondmasker zoals het nodig is, dat ze toch hun werk kunnen uitvoeren. Maar als dat niet strikt noodzakelijk is, liever in quarantaine houden, hopen dat we ze niet nodig hebben en na die 14 dagen dan kunnen ze vrijelijk opereren. Ik hoop dat ik die deel van uw vraag heb beantwoord. Verder vroeg u mij hoe lang ze blijven. Initieel is gezegd 45 dagen met de mogelijkheid te verlengen tot nog een keer 45 dagen. De reden daarvoor is omdat je nog moet kijken wat gebeurt er daarna. Omdat je je capaciteiten, zoals ik vaker heb uitgelegd, je moet in deze fase dat je nu gaat deescaleren, of voordat je deescaleert, zorgen dat je capaciteit in place is. Mocht er iets gebeuren, dat je dan niet noodzakelijkerwijs, dat je iets meer tijd hebt om het aan te kijken en dat je niet noodzakelijkerwijs meteen weer teruggaat naar af, naar weer die lockdown, weer al die ellende proberen te installeren, maar dat je iets meer ruimte hebt, omdat je die ruimte jezelf hebt gegund door je zorgcapaciteit te vergroten. Dus ze blijven wat langer, ook als het nodig is of als we straks met elkaar besluiten, is het tijd om de grenzen open te maken. Ik heb daar alvast voor gezegd dat we daar nogal terughoudend in zijn, zeker als je ziet wat er in het buitenland ook gebeurt. Maar in ieder geval zou een voorwaarde zijn. Stel dat je dat gaat doen, dan betekent dat dat iedereen verplicht 14 dagen in quarantaine moet als je naar ons eiland komt. Maar dan nog heb je de mogelijkheid voor verspreiding. Als dat gebeurt, moet je die backup systemen in place hebben. Dus vandaar, ze komen voor 45 dagen. De kosten daarvan worden gedragen door Nederland. En er is een mogelijkheid initieel met dat contract, want het is eigenlijk een medische uitzendingsbureau. Er is een contract waarin er een optie is voor twee keer 45 dagen. Dat is wat de afspraak is tot nu toe. Ik hoop dat ik uw vragen allemaal heb beantwoord. Dank je, dokter Gerstenbluth. Rick, nog een vraag, maar probeer het kort mogelijk te houden. Rick? Dat mijn vorige ook redelijk kort was. Volgende vraag is voor mevrouw William. Er wordt vanuit de samenleving door verschillende organisaties, ingezonden brieven, advertenties in de kranten, aangedrongen op een referendum voor integratie bij Nederland. Hoe denkt u daarover? Dank je, Rick. Señora, a komprondé e pregunta? Of... Repiteer? No, mi ta pidi e mes repiteer un rato. Okay. Rick, kan je die vraag nogmaals herhalen, maar langzamer? Jazeker. Voor mevrouw McWilliam dus. Vanuit verschillende kanten in de samenleving wordt aangedrongen op een referendum voor integratie bij Nederland van Curaçao. Er zijn advertenties in kranten, ingezonden brieven vanuit verschillende kanten bereiken ongetwijfeld die signalen u ook. Mijn vraag is, hoe denkt u over zo'n referendum voor integratie bij Nederland? Dank je, Rick. Awor sí, señora? Sí. Sí, por fabor. Bedankt, Rick. Ik zal het in het Papiaments doen en ik kan het een beetje met ook Nederlands tussendoor. Maar ik wil dat iedereen even heel duidelijk hier weten wat wij en zeker ik als minister erover denkt. Mijn taak is nu zorgen dat onze economie op gang komt. Mijn taak is nu zorgen, en niet van mij, van het kabinet Rhuggenaath en al deze mensen die dag en nacht werken, dat onze mensen genoeg geld hebben om te eten. En degenen die het niet hebben, om eten te krijgen. Dat is ons doel. Over referendum, ik vind het heel jammer dat mensen nu in deze tijd, in deze crisis, in huidige crisis, geld gaan uitgeven, advertenties plaatsen in zo'n situatie, terwijl we geen tijd hebben, onze hoofd, volgens mij met z'n allen, solidariteit moeten zijn met wat er nu gaande is op Curaçao. 10 jaar geleden hebben we ons uitgesproken. Natuurlijk, je mag altijd van een andere opinie hebben, maar dat je nu deze discussie op gang wilt brengen, dat vind ik heel erg jammer. Dank je, señora McWilliam. Bij de siguiente pregunta nos ta hasi kontakto ku Martin Schakel. Martin, ben je er? Goed, Joske, Egbert. Oké, mijn eerste vraag gaat over de versoepelingen die nu plaatsvinden. Daar is wat onduidelijkheid over. Ben ik te horen? Ja. Oké, daar is wat onduidelijkheid over die versoepelingen. Want we mogen bijvoorbeeld zwemmen, maar mogen we dan ook duiken? Mag er gesurfd worden, gekajakt? Dingen die er net een beetje tegenaan zitten. Restaurants gaan open. Maar betekent dat ook dat barren open mogen of snacks of andere take-outs, Chinese restaurants om te bezorgen? Dus wat meer uitleg over wat er precies wel en niet is toegestaan. Want er is een grijs gebied hieromheen. Misschien voor meneer Gerstenbluth en mevrouw McWilliam deze vraag. Dank je, Maarten. Minister, kun je elaboreren? Sí, nee, volgens mij, dank je wel, Maarten, voor je vraag. Deze vragen zijn goed om alleen maar te verduidelijken. Het gaat om restaurants, restauranthouders, niet voor bars. Het gaat hier om delivery van eten. En dit allemaal met de gedachte van het hele distance houden, fysieke distance te behouden. En ook zorgen dat er zo min mogelijk contact is. Dus volgens mij is het heel duidelijk. Het gaat om restaurants die een restaurantvergunning hebben. Een truckiepang die een vergunning hebben om eten te voorbereiden. En die mogen deliveren. En het grijs gebied van kiten en surfen, dat blijft natuurlijk een grijs gebied. Mensen mogen gaan zwemmen. Volgens mij hebben we het heel duidelijk gezegd. Het gaat om even zwemmen. In familie max 4 mensen samen. En de social distance te houden. Ik weet dat als mens zijn, dan gaan we proberen net even verder gegaan. Maar hou rekening alsjeblieft dat wij we hebben gezegd, gaan zwemmen. Volgens mij zwemmen is zwemmen. En dat wij moeten rekening houden met de social distance op het strand. Volgens mij is het heel duidelijk. Dus alles wat daar buiten valt, valt niet onder zwemmen. Danki señora McWilliam pa. Zal mevrouw Gerstenbluth ook even iets zeggen? Dokter, por fabor, si. Mag het? Tuurlijk. Oh, bon bon. Even, ik ga alleen een stap verder dan de minister, Maarten. Er is wat mij betreft geen grijs gebied. Ja. Er is gezegd dat er zwemmen toegestaan wordt in individuele zin, meestal. En dat is bedoeld om mensen die zwemmen gebruikt om ook met name lichamelijk, fysiek in shape te blijven of voor een gezondheidstoestand, om die dingen toe te staan. Dus mensen die joggen in een eentje of dat mensen die lopen, dat ze dat nodig hebben, of mensen die dat doen door te zwemmen, voor fysiotherapie bijvoorbeeld, whatever it may be, dat dat toegestaan is, weer in een vorm van voorzichtig escaleren. Er is met nadruk gezegd dat het niet gaat over recreatief zwemmen. Er is met name gezegd dat het niet de bedoeling is dat we met z'n allen naar de baai gaan en barbecue gaan plegen. Dat is met name bedoeld juist om niet mensen bovenop elkaar een bunching te hebben, al is het maar die 3 uurtjes per dag. Dus ik wil daar in ieder geval wel heel duidelijk zijn, dus ook van mijn kant uit dank voor de vraag. Dat was dus juist niet de bedoeling. Nog niet. Als we dit goed houden, als dit gaat, en laten we hopen dat het gaat, dat het niet leidt tot toename van infecties. Dat zien we pas over een week of 2, by the way. Dus laten we kijken hoe dit gaat. Als dit goed gaat, dan kunnen we doorgaan. Maar laat dit eerst goed gaan. Pa su siguiente pregunta, Martin Schakel. Martin? Fantastisch dat de economie weer een beetje op gang komt. Dat mensen weer aan het werk kunnen. Dat brengt ook met zich mee dat mensen met kinderen alweer een beetje voor een uitdaging staan. Want die willen graag dan hun kinderen naar een dagopvang brengen. Dus de vraag daarover is, is er al zicht op wanneer mogelijk de scholen weer open gaan, kinderdagopvang? We weten dat in Nederland, men heeft gezegd na de meivakantie kan het alweer op 11 mei. Hè? Dan kinderen lopen toch weinig risico, zegt Mark Rutte. Dus wat zijn de vooruitzichten daarover? Heel veel mensen zitten met kinderen en denken van ja, ik mag weer werken. Maar dat kan niet, want ik heb kinderen thuis. Dank je, Maarten. Met de keer met de bijpa, dokter Izzy Gerstenbluth, bijvoorbeeld. Dokter? Ja, dat is goed. Maarten, die scholen hebben al een tijd lang onze aandacht. Het probleem met scholen is natuurlijk die de maatregelen zijn genomen om in eerste instantie in hetzelfde lijn proberen die agglomeraties te voorkomen. Ook bij ons bestaat de indruk dat waarschijnlijk kleine kinderen, weinig rol spelen in de transmissie. Maar om dat te regelen, zijn we nog in discussie met de schoolbesturen om hoe dat gedaan te krijgen, om dat zo goed mogelijk te regelen wat er kan. Er is van die kant uit ook nagedacht over hoe het moet. Er zijn misschien wat ideeën die we met elkaar verder moeten uitwerken en afstemmen. En als dat zover is, dan kunnen we daar een definitieve uitsluitsel over geven. Maar het heeft zeker onze aandacht, inclusief de crèches, inclusief de opvang. Dat heeft zeker de aandacht. Je moet bijvoorbeeld denken aan hoe spaceer je dat in termen van als scholen open gaan en dan wel een hele meute tegelijk komt om iedereen bij elkaar te brengen, moet je dat niet uit elkaar halen. Hoe ga je dat doen? Ga je niet alle klassen tegelijk beginnen? Ga je niet alle scholen tegelijk open laten gaan? Ga je de uren verdelen over de dag? Ga je halve klassen laten komen? Wat heeft dat voor effect over het aankunnen van het schoolsysteem? Dat zijn de soort vragen die er zijn en uitgewerkt zijn, aan het worden zijn en met elkaar aan het spreken over wat doen wij nou? Hebben we een eensluitend idee? Kunnen we naar buiten komen en zeggen hoe het wordt? Ik hoop dat dat niet al te lang duurt, maar daar zijn we wel degelijk mee bezig. Dank je wel. Dokter Izzy Gerstenbluth, de siguiente pregunta nos ta pa Dick Draaier. Dick, ben je er? Si, meteen. Por fabor, Dick. Ja, mi tambe tin un pregunta pa minister McWilliam. Siman pasá m'a puntra bo kolega Girigori pa ekspliká e bonus di polis banda nan overtime i tur kos. Minister a bisa e tin budget p'e. Pero awe na korant el a bisa gobièrnu no tin 300 mion pa paga p'e, pero bai krea un fundo, ja, calamiteitsfonds. Kiko e fonds ta i ken ta paga p'e? Hulanda òf Ja, minister McWilliam por elaborá riba dje? Danki Dick. Mi ta pasa palabra pa minister Giselle McWilliam, no obstante ku e no ta minister di Hustisia. Minister? Sí, danki pa bo pregunta, señor Dick, pero mi ta kere ku ami no por kontestá bo e pregunta aki. Mi ta kere próksimamente minister di Hustisia, señor Quincy Gregory, lo ta den studio aki kaminda por hasi e pregunta aki i e pregunta si Hulanda ta bai paga pa esaki. Mi ta kere ke mi ta duda ku esaki pasobra nos sa ku ya kaba e petishon ku nos a hasi pa e sosten ku e diferente Alivionan ku nos ka trese pa pueblo di Kòrsou, Hulanda no a bai di akuerdo pa duna nos tur esei ei. I mi no por maginá mi ku nos Minister Quincy Gregory tin esaki tambe den mente. Pero mi ta laga e mes kontestá e pregunta aki òf mi ta lag'é tuma kontakto ku bo pa kontestá e pregunta pa aklará. Pasobra ta hopi importante pa aklará e tipo di kosnan aki na e momento aki. Danki señora McQuillan pa su di dos pregunta. Dick. Minister McWilliam, boso a papia riba dje den ministerraad of no? Kan je nogmaals herhalen Dick, alstublieft? Bo por ripiti bo pregunta Dick, por fabor? Ja, mi pregunta tabata, mi ta kere e kos di calamiteitenfonds tabata un topico den e ministerraad y p'esey mi ta mi ta puntra minister McWilliam pa elabora riba dje. Danki Dick. Señora minister, por favor. Sowieso tur loke ta den ministerraad ta wòrdu papiá ta ta algu sekreto, ta nos mará den nos staatsregeling. Riba e tópiko mi ta bolbe bisa señor Dick Drayer ku mi ta laga mi kolega minister Quincy Gregory splika riba dje pasobra si mi duna bo un informashon i no ta korekto mañan ku Dios ke por ta bo sa mes ta bisa mi duna informashon no korekto. Laga nos duna e promé e promé kontesta riba pregunta mi ke pa ta unu korekto Transparente, ya pa asina e informacion sali bon di un bia y no sali mediocre. Danki, señora Minister. P'e siguiente pregunta nos ta bai e ora ei pa señor Sulbaran. Señor Sulbaran, bo ta ei? Sí. Mi pregunta bai pa señora McWilliam. Señora McWilliam, segun mi por wak e cifrasnan di CFT tin alrededor di 42 miyon ku ta bai na e pakete di sosten, apesar di a risibí hopi krítika pa lokual ta trata bo vishon den turismo i ekonomia, tòg mi ta kere lo ta bon si bo por a aklará kon largu bo maneho lo bai sostené esei i dikon bo ta pone asina tantu importansia na un sektor ku tòg tin hopi hende ta bisa ku ta bai keda morto algun tempu. Danki señor Sulbaran. Mi ta pasa palabra pa señora minister. Danki señor Figueroa. Danki señor Sulbaran. Bon, e sector di turismo nos sa cu ultimo tempo ta e sector di mas grandi cu tin cu ta emplea mas cu 16,000 hende. Anto netamente e meta di gobierno tabata for di cuminsamentu pa mantene mas tanto posibel hende cu trabou y entrada. I netamente ta e sektor aki ta esun ku tin mas tantu hende den e sektor aki ta traha. Pa loke ta trata, sí, esaki ta un sektor ku awor aki ku a haña sigur un sla hopi grandi, meskos ku tur kaminda di mundu, pero manera bo sa i manera tur kaminda di mundu, tur islanan alrededor, tur ta trahando awor aki den nan plan pa bin bèk komo destinashon turístiko den e ekonomia nobo ku mundu lo bai konosé. Ke bien ta hopi importante pa nos por mantené e hendenan ku a entusiasmá pa traha den e sektor aki, ku tin hopi aña ku ta traha den esaki kaba, ku na momento ku nos tiki tiki ku nos por bai habri den kuadro nos realidat manteniendo E e liñanan pa loke ta trata e distancia di dos meter, e parti di test, etcetera, etcetera, nos tin cu mantene nan pa nos por ta habri e momento ei ei ora nos ta cla pa ricibi nos turistanan pa asina mantene cupo trabou y ban spera cu nos por crea mas, sigui crea mas cupo trabou y trece divisas pa nos pais. Danki señora Minister. Señor Sulbaran. Si mi di dos pregunta ta na señora Minister McWilliam, mi no sa si Gert Bloed kier a kier a. agregá serka. Banko Sentral den un dia, no, segun mi den dos dia a kambia nan a kambia nan manera di mira e impakto di Covid riba nos situashon monetario. Señor Jardim korektamente a bisa ku nos tin ya kasi kuater luna di reserva, pero anteayera nan a emití un semi-alerta pa ku e reserva, anke nan tene bon kontrolá, pero nan ta bisa tambe ku ta hopi importante pa nos kuminsá aktivá mesora e parti di ekonomia ku ta ku ta pone nos ekonomia krese. Den den kuadro di e mantenshon di e kuponan di trabou di turismo i den kuadro di loke Banko Sentral ta premirá den, ya, laga nos bisa pone suavemente den un den un posibel menasa di nos reservanan di divisa. Mi ta bai bèk serka señor Gerstenbluth un bia mas pa ku e parti ei mi ta kere nos no por mantené e reservanan ku nos tin te ku desèmber si bo wak e sifrasnan di IMF. Naturalmente un bia mas ta hopi difísil pa bo por bai bis'é, pero señora ta hopi importante pa nos por sa kuantu sèn ta bai sigui invertí den e sektor aki, anto kon largu esei ta bai tuma lugá den kuadro di e programa di sosten. Bo pregunta señor Sulbaran, señora minister. Sí, mi ta kere ku esaki ta un ègt un pregunta pa minister, pero mi ta laga sigur dòkter Gerstenbluth añadí loke e tin ku añadí for di e perspektiva di salú ku el a bin ta splika. Nos tambe tuma nota di e reakshon aki di Banko Sentral ku sigur ta unu ku tin un prioridat hopi haltu pa nos i ta p'esei tiki tiki nos ta bezig ta deseskalá i preparando pa e ekonomia nobo ku Kòrsou i mundu lo mester bai mira próksimamente. Pero esaki ta difísil ora bo ta wak sifra so sin tene kuenta ku parti di salubridat. Anto mi ta kere esei hopi bia ta e parti kaminda hendenan no ta komprendé, ta nan ta pro, nan ta kontra, foral esunnan ku ta mas inkliná pa mira e parti ekonómiko i komersio ku mi ta komprendé pasobra e ta hasi doló, e cash flow ta kai, pero di otro banda e manera mi a bisa for di kuminsamentu e parti di mitigá ku e malesa aki ta plama mester ta un prioridat grandi pa nos awor i ku nos por sigui mantené e liña manera dòkter Gesterbloed ta bisa crush the curve pa asina mañan ku Dios ke ora nos deseskalá nos por keda deseskalá i nos por unlock nos interno nos merkado interno kompleto i ta p'esei klaro ku e sifranan aki ta importante e tin nan nos atenshon pero esaki mes bai di un manera balansá responsabel pa asina nos no dal stapnan muchu lié pa nos korigí e sifranan di Banko Sentral miéntras ku nos por haña un un ola atrobe grandi di hendenan ku ta wòrdu ta haña e malesa di coronavirus aki ku anto ku ta nifiká ku nos tin ku bai bèk i manera a splika diferente bia ku esaki lo kosta nos hopi mas sèn, hopi mas tempu i energia. Señora McWilliam, dòkter kier a elaborá over di esaki, dòkter tambe? Dòkter? Si por ta un parti chikitu paso señor Sulvaran a referí na ami. Wak, manera a bisa basta bia kaba, e speransa, mi speransa ta, anto lokual mi a splika tambe den un di e bianan ku mi a duna presentashon, si aunke ta tin hopi kritika riba esei, e idea ta si manera señora minister a bisa, si bo dal duru, si bo logra di crush e curve en berdad, Bo ta spera ku e konsekuensia bo ta make erop, the quicker you act, the quicker you can come back. Esei ta meneer Thomas Pueyo a bisa esei, esei ta lokual nos tambe ta pensa, ta purba di logra pa bin bek riba bo ponensia. Ke men e idea juist ta ta, si nos ta limitá e transmishon mas tantu ku ta posibel, ku esei ta enable us pa purba normalisá mas tantu ku ta posibel bèk mas promé ku otronan. Toevallig ayera mi ta tin un kombersashon ku RIVM na telefon, anto tin un reunion planiá, un reunion den Reinado di di Outbreak Management Team di nos tur huntu, ken tur e seis islanan plus Hulanda derbei. Anto nan a pidi pa un presentashon di mi parti di kon pasobra nan tur ta bisa nos ta wak bosnan. Pasobra nan ta bisa wak Kòrsou ta kana un tiki mas dilanti den e sentido ta ku nos ta bezig kaba pa deeskalá. Anto e ora ei nan ta interesá, nan tambe ke siña wak kon nos ta hasi esei, anto kon ta bai. Pasobra ta rekonosé ku nos por deeskalá pa motibu ku e kantidat ta limitá. Ke men ta juist riba esei nan ta focus i bisa, Hepa, bosan tin rason, nos ta kere bosan tin rason, bosan tin rason di kuminsá deeskalá atrobe, anto ta bira importante pa nos tur pa wak. O e idea ta, anto por sierto bo mes a trese un un señor Sulbaran, bo mes a trese un terminologia nobo, bo a yam'é turismo di karantena, anto a hasi wega di dje. Pero the point being this, si bo ta bisa, anto mi ta kere esei ta lokual abo tabata kimen tambe, si bo ta bisa ku aunke asta bo habri bo frontera lo bo mester mantené karantena, pero si bo ta kana dilanti kan je daar niet iets mee doen in de zin van kon bo ta organisá bo ekonomia i turismo bou di e Era nobo, e sistema nobo ku nos tur lo bai introdusí pasobra henter mundu ta den e mesun kataklismo ei. Anto, ke men di, si nos logra di sali bon for di e deseskalashon ei, e ora ei bo tin ku pensa tambe riba e direkshon ei bon. Si ya kaba bo ta bisa bo ke focus riba turismo, hoe moet het er dan uitzien? Ki otro kos por hasi? Kon nos ta bai richt esei in? Kon nos ta bai deal ku e retonan nobo ku tin den e mundu nobo ku nos ta biba den dje? Pero eseinan, atrobe mi ta bisa, tin ku pens'é, tin ku wak e bon, you're venturing in new territories. Ami no ta un ekonomista, lokual mi si ta pensa ta si nos logra, esei ta juist e meta, dal duru awor aki pa e ora bo por bin bèk mas lihe tambe. Ken esei tabata e focus, anto laga nos wak si den e opbouwfase nos por hasi uso di esei. Danki Dòkter Gerstenbluth. P'e siguiente pregunta nos ta pasa nos ta hasi e pase pa Lisandra Trinidad. Lisandra bo ta ei? Lisandra, nos no ta skuchando bo. Bo por aserká bo mikrofono na bo boka, por fabor? Nos no ta skuchando bo etòl. Así seña kuné. Bisa mi algu, Lisandra? Ok, nos ta bai hasi pase e ora ei pa e siguiente persona, nos ta bini bek serka Lisandra e ora ei. E siguiente persona lo mester ta e ora ei Melissa Hayer. Melissa, bo ta huntu ku nos? Ta pa Gerstenbluth anto ta informashon. Ku mi a faya mi no a tende den e reportahe di dia paso mi ke sa kuantu hende aktivo tin, kuantu hende tin opgenomen na hospital, kuantu ta na IC, anto resultado di kuantu test nos tin pendiente. Danki Melitza. Dòkter Gerstenbluth. Mi no sa si mi tin tur e kontestnan fen mi kabes. Nos ta ketu bai, nos a test treshen kuater hende na tur. Nos tin ketu bai e teller ta riba dieskuater hende ku nos a test positif. Nos tin un persona den intensive care. Nos tin diesun hende ku a rekuperá te ku awor aki. Eigenlijk si bo konta un di esunnan ku ta inkonklusivo, esei eigenlijk tambe a rekuperá. Ke men e úniko duda tin si nos ta tin ku yam'é positivo ainda si òf nò, òf inkonklusivo. Pero si bo ta kont'é komo un positivo, esei tambe a rekuperá. Ke men di bo tin ainda, behalve esei, un mas inkonklusivo ku ta den isolashon, bo tin un mas na kas ku ta den isolashon, bo tin un persona na hospital den ICU. Danki Dòkter Gerstenbluth. Melissa, esun djawo rato na e mi no ta bay contele como un pregunta ke mi di bo tin bo dos preguntanan ainda. Por favor. Ok, bueno. Mi prome pregunta. Ora ta bai pa Minister McWilliam, anto mi no sa ke laña e karta di Van di Skop da Puaso Gas, ku ta papiando ku nan a bai atras den nan entrada, ku nan a keda abriendo na, pero nan no ta bin na remarke pa haña sosten di di e fondo. Anto nan ta pidiendo un kombersashon ku gobièrnu. Esei ta bai tuma lugá? Minister a papia ku nan kaba? Danki Melitza. Minister? Sí, danki Melissa pa bo pa bo pregunta. Sí, ta asina ku mi a wòrdu aserká dor di e grupo aki i tambe hopi otro sektornan ku no ta kai den e sektor aki, pasobra tur sektor ta kere ku ta nan so, tin mas sektornan ku ta aserká minister ku no kai den e promé parti, pero mi mester a bisa for di kuminsamentu di e konferensia di prensa ku e simannan ku a pasa i nos a inisiá Inter e parti di registrá na e portal di Fondo di Sosten i pa mas fin di siman aki nos ta bai bini ku un splikashon amplio di tur e informashonnan ku nos haña te kaminda nos ta, kuantu hende nos a yuda i entre otro e parti di e sektornan aki tambe lo kai aden. Manera mi bisa nos no a kaba ainda, nos no por konkluí nada ainda, ainda tin espasio pa hopi kos, pero manera mi bisa Kuminsamentu di siman aki, e gobièrnu aki i sigur mi persona ke tra sigun normanan di bon gobernashon pa asina mañan ku Dios ke nos por bisa ku nos a tra den un situashon di krísis teniendo kuenta ku tur aspekto por e kos di mas importante sòru ku e esunnan ku mas tin mester haña esaki sin eskluí ningun hende. Pero den realidat ku nos tin pa loke ta trata fondonan. Mi ta conclui, nos no a caba ainda, mi a bisa e sector aki, mescos cu otro sectornan, cu mi ta habri pa papia cu nan tur, pero nan tambe comprende e situacion actual cu gobierno tin, e fondonan cu tin, y tiki tiki nos ta cana yega cu ora esaki ta prome parti, tin un segunda tranche cu nos ta bezig pa atende cu Hulanda pa nos haña esaki. E fondonan aki pa atende e sector aki ke men mas concreto mi ta bin fin di siman aki unda e fondo di sosten hunto cu Ministerio di Desaroyo Economico y e parti di SOA tambe lo tey y lo duna un splicacion amplio Kon e proseso a kana e dia aki mi ta kere ta hopi interesante pa pa pueblo di Kòrsou i bosan komo periodista wak kon esaki a kana i wak e kantidat di aplikashonnan i wak e persentashenan i pa nos tabata sumamente interesante wak e kantidat di data ku nos a haña ku lamentablemente anteriormente No tabata sufisiente pa nos a tra nos motivering den e prome tranche ku a bai Hulanda, pero awor ku nos ta haña informashon ku nos por bai yuda, asina nos tin un mihó motivashon pa bai Hulanda. Danki Minister. Melissa, bo di dos pregunta. Mi di dos pregunta ta di Asosiashon di Dentista. Nan reserva ta wantá na Girobank en kondishon ku Covid 19 e kaso ya keda den aire. Promé grupo ku mester a stòp di traha na momentu ku Covid 19 a kai aden pa motibu di nan aserkamentu ku nan tin serka pashènt. I di tres, ta bisa nan si tòg ku nan no ta bini na remarke pa haña fondo yudansa di fondo di sosten i di kuater awor aki nan tin ku bai invertí den poko mondkapjes ku ta N 95 ku ta mas karu ku loke nan ta usa. Tres di nan kaminda ku nan asuntu di fondo ta wanta ta gobièrnu. Nan ta bisa pero si gobièrnu no por yuda nan puntra banko pa wanta ku nan kobra nan interes anto pa nan por por kuminsá traha i haña plaka bèk. Konkretamente den komo gobièrnu kon ta bai atendé ku nan? Nan fondo ta bini fo'i Girobank, nan lo baña sea for dje fondo di sosten òf ta papia ku banko pa nan pa banko no kobra nan interes. Danki Melitza. Minister, por fabor. Danki Melissa, manera mi a bisa esaki no ta e únikonan den e pais aki ku ta pasando e situashon aki ku no a no ta un situashon ku gobièrnu a warda riba dje, no ta un situashon ku gobièrnu a spera. P'esei bou di e sirkunstansianan i e límitenan ku nos tin awor, kimen bisa nos realidat, nos tiki tiki lo lo pos purba di akapará tur e gruponan ku. for di promé instante a haña e e sla di Covid 19, pero tambe esunnan ku despues tiki tiki a bin haña esaki. Mi ta spera ku implisit mi ta bisando ku nos no ta pur nos ta bay purba di no eskluí ningun grupo, pero nos ta hasi esaki segun e e sèn ku ta yega, segun e e proseso ku nos ta kanando i nos a nos a stipulá pa nos atendé ku esaki. Danki señora Minister, mi ta wòrdu informá ku nos tin Lisandra Trinidad bèk huntu ku nos. Lisandra, bo ta ei? Sí, señor Figaroa, mi ta ei. Sí, mi pregunta ta pa señora McWilliam. Ainda tòg tin un tiki, ban bisa un tiki duda. Trahadónan ke sa ora ku e negoshi haña yudansa finansiero di gobièrnu i ku nan mester i ku e kompania tin ku paga esaki bèk. Pasobra e kompania ta bisa e trahadónan pa bosan duna 50 por shento Anto nan ke sa ku ora e kompania haña yudansa finansiero si e kompania tin ku paga esaki bèk na gobièrnu. Danki Lisandra. Señora Minister, por fabor. Danki Lisandra pa e pregunta. Hopi importante pasobra ta preguntanan ku ami tambe ta haña. E doño trabou pa kuminsá mester paga e trahadó E luna aki, 100% na momento ke haña e sosten, wanneer nos ta yama e no e noodregeling, e now regeling aki. Ke men e doño trabou tin ku paga e trahadó 100%. Number dos, niun kaminda, yun ora so gobièrnu a bisa ku e doño di trabou mester paga esaki bèk ku e ta un lening. E ta un responsabilidat ku gobièrnu a tuma. Nos a haña esaki komo e sènnan aki komo lening for di for di Hulanda. Gobièrnu karga su responsabilidat i no a buta e responsabilidat aki pa ku e suma e sèn aki den skochi di e komersiantenan. Danki señora Minister. Lisandra, bo por di dos pregunta, por favor. Sí, mi di dos pregunta ta sea na señor señora McWilliam of Ronnie. Ta anunsiá ku restaurantnan por habri solamente drive-thru i delivery. Promé ku a bai asina leu ku a sera, komo ke un aklarashon riba esaki, tabata posibel ku bo ta yama, bestel i keda sinta den bo outo i ta tresé na outo pa bo. Esei nos ta konsiderá komo delivery, esei por tuma lugá pasobra ta hopi di e trùk di pannan i ya, hopi restaurant no tin drive-thru i si esei por hasi bèk. Danki Lisandra, mi ta kere ku e pregunta aki ta mas mihó serka señor Cornelis. Señor Cornelis, por favor. Sí, loke mi por bisa ta ku bèrdat, previo na tur e medidanan aki, e hende por a bai na e lokalidat, keda sinta den outo i tuma su pedido ku el hasi. Pero awor aki, pa e parti di handhaving, juist pa evitá aglomerashon di outo na e sitio ei, nos ta bisa ta simplemente bo tin ku bai via di un drive-thru Òf delivery, ke men di abo tin ku sòru pa bo tin e transporte, e medio di transporte, pa bo deliver e seka e hende te na kas. Ke men hende no por denter den su outo bin riba bo parkeerplaats para pidi pa bo risibié. No, esei ta pa evitá aglomerashon di outo riba parkeerplaats, anto ta p'esei e medida aki a ta na vigor. Danki señor Cornelius. P'e siguiente pregunta nos ta hasié pase pa señor Yves Cooper. Señor Cooper, bo ta ei? Señor Cooper, por favor. Señor Cooper, señor Cooper, nos tin un tiki problema cu bo audio. Loke mi ta bay haci ta, mi ta bay pasa pa un otro, un colega di bosonan, anto caba nos ta bini bek pa bo e ora ey. Um, e siguiente e ora ey, pregunta ta worde haci door di señora Angelica Paris. Angelica, bo ta ey? Angelica, bo ta scucha mi? Sí, mi t'ei. Un felis merdia. Bo si, bo pregunta. Mi ke kuminsá ku mi promé pre. Sí, mi ta skucha bo. Mi ta pasa e promé pregunta pa señora McWilliam. Awe mainta nos ta tin un entrevista ku señor Billy Jonker, ku ta presidente di Kámara di Komèrsio. Señor Jonker ayera nan ta tin nan enkuentro kaminda a duna informashon na empresarionan. Anto un di e puntonan ku el a trese dilanti ta sugerenshanan ku ta hasi na gobièrnu. pa redusí ora di trabou di manera ku mas hende por bai traha, kon ta hinka esaki den un balansa pa produktividat i oportunidatnan pa negoshinan? Kon gobièrnu lo sigui karga henter e trayekto pa negoshinan habri? I e pregunta aki ta pa minister i tambe Gerstenbluth di GGD. Skolnan mester habri awor òf nos ta bai keda warda desaroyo ekonómiko i semper nos ta kompará Hulanda, Merka, otro paisnan. Danki. Danki Angelica. Nos ta kuminsá ku e promé pregunta e ora ei. Señora Minister, por fabor. Sí, danki Angelica pa e pregunta. Mi tin ku bisa, ya, kiko mi ke bisa? Kamer van Koophandel, VBC, ta den Diálogo Nashonal kaminda konstantemente e punto aki ta wòrdu diskutí. Den e sigur e último tres simannan aki anto mi sa ku señor Billy Jonker sa muchu bon e retonan ku gobièrnu tin awor aki pa atendé ku esakinan atraves di lei pa loke ta trata e werktijdverkorting. Esaki ta riba nos lista di prioridat, pero ya, mi ta komprondé ku tur hende tin ku cater nan nan achterband, pero ta importante tambe pa ora ta cater achterband tambe duna e otro banda den medaya pa bisa cu den Dialogo Nacional caminda ta sirbi netamente pa atende diferente puntonan aki, e punto aki ta wordo atende y esaki ta e reto di di gobierno cu e ta bezig cune y gobierno tini esaki como prioridad. Mi ta kere den e Dialogo Nacional cu señor Dois Gijsbertha a splica esaki Diferente bia, hopi kla i por ta ta bon ku señora Angelica a hasi mi pregunta aki e ora pa e otro banda di medaya tambe wòrdu tresé dilanti kaminda no parse manera ku gobièrnu no ta atendiendo e punto aki ku pa nos tambe meskos pa e sektor ke ta keter ta importante. Danki señora Minister. Pedi dos pregunta, si dòkter ta desea mi por laga señora Angelica ripitier e pregunta. Dòkter ta desea esei? Segun mi ta bai over di e skolnan, pero m'a referí na esei den un pregunta anterior kaba. Nos ta bezig basta dia kaba pa wak kon esei ta posibel, ku e skolnan mester habri sigur pa lokual ta toka ami pa e e gruponan mas e muchanan mas chikitu, pero tin ku werk uit, tin ku wak tambe kiko e skolnan por i ke hasi, anto esei nos ta bezig kuné, anto p'esei nos no ta wardando niun otro hende. Nos no ta wardando Hulanda, anto sigur no Merka. Si bo tin ku warda Merka, bo tin ku warda basta tempu ainda. Ke men, mi ta kere por ta Merka pa wak kiko nos ta hasiendo, pero nos no ta e e e e tardansia, si bo ta ke yam'é asina, wak souiso, manera mi a bisa kaba, bo tin e bou e òp poko poko den ta para ta skolnan, kon presis ta bai hasié, esei ainda ta bezig di debatí ku e skolnan pa wak ku e ta wòrdu hasié na un manera kontrolá, ku un manera proyecta, cu manera programa cu nan por e an etc. Anto esey ta e discusionnan cu tin, e discusionnan ta si e tin cu habri etc. Pero si con ki ta e manera mas miho, anto no ta wardando riba niun hende p'esey. Danki Dòkter Gerstenbluth. Mi ta wòrdu informá ku nos tin meneer Cooper bèk, anto ku e geluid a wòrdu drechá. Señor Cooper, bo ta ei? Sí, mi ta ei. Mi pregunta ta pa Dòkter Gerstenbluth. Dòkter, m'a komprendé ku hospital a prepará mas o ménos ochenta kama pa si akaso e ola oumentá. Awor, no ta zomaar ta prepará ochenta kama. Ki kriteria bosnan a usa a base di bosnan verwachtingnan? Ki kriteria bosnan a usa pa e ochenta kamanan? Dikon no dies? Dikon no bintisinku? Dikon no doshen? Dikon ochenta? 80 ta nifiká ku bosnan ta premirá ku e kantidat lo ta dje haltu ei? Danki señor Cooper. Dòkter Dòkter Gerstenbluth, por favor. Sí, meneer Cooper, e wak a ami no mi no por ta ta un fayo di mi parti, pero pa awor aki mi no e e kantidat di 80 ei esei no ta algo ku ami tin riba mi mente awor aki. A prepará un kantidat di kama si eigentlik ta bai pa e kantidat di Aparatonan di duna rosea plus kamanan di IC bèdenan ku wak e situashon ku tin zowel na tur dos lokashon zowel na CMC ku ku na CEOS. E punto ta, meneer Cooper, manera nos a splika den pasado, lokual nos ta bezig kuné awor aki ta alsa e nivel di bo kapasidat di duna kuido. Si bo ta basa riba e diferente modelonan ku tin. Modelonan nan no ta Sure. Modelonan no ta preciso. Nan no por ta preciso paso ainda ketu bay Nos ta papiando over di kantidatnan limitá. Ke men bo tin ku tuma e modelonan met in die zin un korrel zout ku e por ta duna bo un eksagerashon di lokual bo tin mester òf nò. En todo kaso, bo ta tumando medida awor aki pa sòru pa bo tin tempu. Ke men bo tin ku sòru pa bo tin sufisiente kantidat, anto e kantidat ta wòrdu limitá dor di kuantu aparato bo tin pa duna rosea. Si no tin ochenta di dje, esei a bini 12 èkstra derbei ora ki riba esunnan ku nos ta tin kaba. Anto ku bo por, si bo disidí kon bo ta bai duna kuido, ke men nan unda bo ta bai cohort, si di mas hende ku ta bira malu, na unda bo ta bai buta nan, si bo ta sigui atendé ku nan den CMC òf bo ta disidí buta nan otro kaminda, eseinan tambe Tin diskushon ainda pa fiha kiko mas mihó. Esei diskushonnan ta tuma lugá pasobra bo tin tempu, pasobra you bought yourself time, pasobra bo a mantené e kantidatnan limitá riba bo isla. Ke men, e ta un tiki give and take, e ta un tiki play by ear. Ke men, bo tin ku sòru pa bo tin sufisiente kapasidat, anto sòru pa esei ta duna bo tempu pa bo no bai bèk den un lockdown, pasobra bo tin e kapasidat sufisiente si tin mester. Anto ora bo ta prepará, bo ta prepará. Bo ta preferá di prepará pa un tiki di mas en bes di prepará pa di ménos basá riba modelonan ku tin, teniendo kuenta ku e modelonan no ta presiso. Ke men ainda it's anto anto un ta nos so, meneer Cooper. Tur hende ta e ta pasobra e ta rekerí di bo un tiki koffiedik kijken, un tiki mirando den futuro, mirando den un bola kristal ku bo no tin. Ke men a base di modelonan bo ta purba disidí Kiko ongeveer den kua orde di grootte bo tin ku prepará, anto by the way in the meantime bo ta spera ku bo no tin ku hasi uso di nan mes. Si esei ta posibel mi ta preferá di bisa a laga hende bin, a laga aparato bin, pero danki Dios no ta tin mester di usa nan. Esei ta lokual ami lo preferá. Anto esei ainda riba e trèk ei Nos ta sigui riba dje pa eliminá mes ku lo tin nodi, but you don't know, anto p'esei bo tin ku ta prepará. Danki Dòkter Gerstenbluth. Señor Cooper, bo siguiente pregunta. Sí, mi siguiente pregunta ta pa Minister McWilliam. Señora, bos ayer mi a tende señor Ben Dulek di e Asosiashon di Restaurantnan. El a indiká un kantidat kaba di restaurant ku nan ta kalkulá ku lo bai bankarota. Na Hulanda nan ta dunando datonan regularmente di empresanan ku nan ta kalkulá ku lo no sobrebibí e krísis di korona aki. Bosnan tin un bista kaba di empresanan ku lo bai fayit a base di e petishonnan i e e feedback ku bosnan ta hañando di e empresarionan? Bosnan tin un idea kuantu empresa lo no sobrebibí e krísis aki? Ta pa asina Kòrsou por komprondé kon serio e krísis aki ta i kiko ta e e pèrdida di labor i tur eseinan. Bosnan a estimate kaba? Danki, señor Cooper. Señora Minister. Danki, señor Cooper, pa bo pregunta. No, mi no tin e sifra aki, ban bisa riba mesa. Ta algu ku nos ta trahando riba dje. I sigur den e kuadro ku nos ta bezig ku e parti di e sosten awor ku nos ta dunando e diferente Negoshinan pa mantené kupo di trabou. Fin di e luna aki i otro luna nos ta haña e ora ei un klaridat kiko ta kua ta e negoshinan ku lo por bai sobreviví e covid 19 aki. Pero korektamente manera bo ta bisa, Kòrsou no ta diferente for di ningun pais di mundu den niun sektornan ku ta pasa den tempu difísil Pa ku Covid 19 akinan tambe lo tin kompanianan ku no por resistí e sla aki i ku ta haña nan ta sera portanan ku doló di nos kurason. Por realidad tambe ta ku awor aki ta e momento pa e kompanianan aki ku ta na rand pa por reinventá nan mes, reshape nan mes Inová, digitalisá pa asina por mitigá mas tantu ku ta posibel i ta prepará pa e futuro nobo, manera mi bisa ekonomia nobo di 2.0 di Kòrsou i rònt mundu. E realidat ta ku nos ta konsiente ku hopi kompania lo no por mantené E kantidat di kupo trabounan ku nos ke, p'esei e tarea di gobièrnu for di kuminsamentu tabata ta ku e sosten ku nos a pidi Hulanda ta pa mantené mas tantu ku ta posibel kupo di trabou i asina asina duna e dunador di nan trabou un tiki e rosea i salbaguardiá e e entrada di e e mama i tata di famianan, pero sin ke di bista e realidat ta ku nos tampoko no sa kuantu tempu e kos aki ta bai dura. No opstante e tremendo trabou ku nos ta hasiendo pa crush e curve, manera asina tantu bia Dòkter Essie Gestelbloek ta trese dilanti, realidat ta ku e kos aki ta un day by day, anto e úniko manera ku nos por sali champion for di esaki na momento pa nos si nos ta keda kas, tene e meter e dos distansia, tene nos mes na prosedura, skucha loke tur dia gobièrnu ta informá bosan pa asina nos no tin ku drai bèk i por ta e kompania ku a haña e sosten ku nèt awor ke bisa e kei nèt mi ta bai hala nèt nèt tin ku sera bèk anteori si e no por keda habrí. Ke p'esei mi ta pidi sosten di tur komersiante, pueblo di Kòrsou pa tene nos mes n'e reglanan ku nos ta pidi, ante reglanan ta pa bo salubridad i pa nos ekonomia awor aki, mañan i den futuro. Danki señora Minister. Pa e siguiente pregunta nos ta habri konekshon ku Sharifa Bashir. Sharifa bo ta ei? Yes. Ya hallo, bo ta skucha mi? Sigur no Sharifa, dal bai, bo pregunta. Sí, mi, danki. Mi tin un pregunta pa Minister Giselle McWilliam pa loke ta trata e parti di now, e fondo di sosten di e montante di 42 miyon florin. Te ku 22 di aprel kompanianan por a entrega nan petishon pa paga e trahadónan. Tin un indikashon kuantu kompania entregá pa kuantu trahadó? Anto si e 42 miyon ta kubri tur e petishonnan entregá? Danki Sharifa. Nos ta pasa palabra pa minister. Minister. Danki Sharifa. Mas ku ayera te mardugá nos tabata bezig ainda ku hinter e proseso di atendé ku e petishonnan. Hopi petishon a drenta, tin hopi petishon tambe, manera nos a bisa ku kompanianan ku no por a subi esaki atraves di e portal a manda atraves di e email. As we speak awor aki nos ta bisa ta atendé ku e kompanianan aki promé pa nos ku mi duna bo e sifra, duna e informashon, nos ke kabi verwerk tur e informashonnan ku tin pa asina e wikènt aki òf kuminsamentu di otro siman nos duna bosan un bista kla e kantidat di petishonnan Kuantu sèn a sobra i kon nos ta bai sigui pa atendé e siguiente sektornan ku manera mi a bisa for e kuminsamentu ku tur tin nos atenshon pero nos ta ke hasiel di un manera balansá, un manera korekto i responsabel pa mañan ku Dios ke, manera mi a bisa mañan ku Dios ke boso a no bisa ku minister a a duna un indikashon anto mañan ku Dios ke e nanan no a haña sèn ku nan kere ku nan ta bai haña. Ke men mi ta pidi bosan indulgensia, as we speak ainda nos ta bezig ta verwerk atendé e kantidat hopi, mi por bisa hopi di emailsnan ku nos a haña pa asina nos haña un bista kla i pa duna bosan un informashon riba esaki. Danki Minister. Sharifa, bo siguiente pregunta. Sí. E siguiente pregunta ta ku esaki ta un pregunta hopi spesífiko. Nos tin diferente promotornan mirando ku awor aki e temporada lo a bin di diferente festival, fiesta i hopi di nan ta bin ku artista for di afó. Diferente di nan a paga e montantenan kaba pa ku e artistanan keseinan. Awor, mirando e situashon na Kòrsou, pa awor aki no lo bai tin nada. E promotornan pa kanselá e afspraknan traha ku e artistanan pa nan por haña nan sèn bèk, nan mester i algu riba papel, na moda di papia, ku ta bisa ku kon e situashon ta na Kòrsou ku pa awor aki por ehèmpel no lo bai tin e oportunidat pa pa organisá kos. Preferibelmente ku te kua luna. Esei ta posibel pa nan, pasobra hopi di nan a paga kaba, anto eigenlijk nan ta den e e problema di haña e sèn bèk. Danki pa bo pregunta Sharifa. Señora Minister. Mi ta kere, mi ta reta e e artistanan den kualke pais ku nan ta, ku nan situashon ta duna nan e posibilidat pa biaha, mi ta duda. Pero mi ta kere den mi ta comprende den cua mundo lo nan ta biba paso den tur pais rond mundo ta confronta cu covid Corsou no ta otro for di esaki y pa loke ta trata e relacion entre e promotor y e artista ta algo priva. ku mi no ta kere gobièrnu mester drenta den dje. Mi ta kere e echo ku nos a dekretá den estado di krísis kaba, esei ta sufisiente grondenan hurídikamente ku por adreser na e na pa e promotornan adreser na e artistanan. Mi ta kere te nan gobièrnu por yuda ku esaki. Danki señora Minister. Siguiente pregunta ta bai pa Khalil Guribaldi di Ons Radio. Khalil, bo ta huntu ku nos? Sí. Feliz atardi. Mi pregunta ta bai na señor Izzy Gerstenbluth. Señor Gerstenbluth, mi kier a puntra tocante esaki. E situacion cu tin na Singapore, cual bo lo tin e di dos golfi di besmetting, con gobierno ta mira e vision di kon gobièrnu ta mira esaki den su vishon di e di dos golfbesmetting? Danki señor Khalil. Nos ta bai riba dòkter Gerstenbluth. Dòkter. Mi mi no mi no sa si mi ta komprendé e pregunta bon. Mi tin mi kier sa fe fin di siman pasá òf siman pasá pa ta purba splika ku henter mundu lo bai enfrentá Ola, ola, mas ola. Ke men di bo ta den situashon awor aki ku bo ta bo a haña un outbreak, bo a dal duru pa purba bah'é, pero ora bo habri, ora bo ta hasi awor aki meskos ku bo habri internamente ya kaba bo por spera ku e ta bai subi atrobe, sigur si bo ta Atmití mas hende den bo pais ku bo ta bai introdusí mas infekshonnan ku ta bai subi atrobe, i ora bo tin ku tuma medida, lag'é ba bèk, lo bin mas hende, ba bèk. Esei ta e situashon ku henter mundu lo bai enfrentá e lunanan binidero, por ta asta mas tantu ku lunanan. Esei bo ta mira na Singapore tambe manera nan a kere Kaminda nan a kere ku nan a dominé, anto sinembargo e ora ei pasobra tòg den pocketsnan ta tin hende tòg ku nan a keda sin mira e nannan ta tin brotenan ku a sali afó, esei a buta nan atrobe bai bèk pa hasi diferente kos. Nos tur ta mira esei pero nos tur a. Kon ta bisa antisipá riba e posibilidat ei kaba, p'esei mes e medidanan ta wòrdu relahá poko poko, p'esei mes mi kabes ta wòrdu batí aden dikon nos no ta bai malié, dikon nos no ta kaba ke koi pa kaba, etsetera, etsetera, etsetera. Pero e problema ta en bèrdat si bo ta bai muchu lié, bo ta kore muchu riesgo ku atrobe bo ta haña bo mes den un problema. Anto e olanan ei lo bin. Esei nos sa di antemano, p'esei nos ta prepará. P'esei juist a subi bo kapasidat di duna kuido. P'esei mes bo a sòru pa bo tin sufisiente tèst. P'esei mes bo ta bezig di amplia bo gruponan ku por tèst. P'esei mes bo a train mas hende ku bo por hasi esei pa bo. Esei juist ta tur e medidanan ku nos a tuma pa prepará pa e siguiente fase, pasobra nos sa ku e olanan por bin. Mi ta spera m'a kontestá e pregunta. Danki, danki dòkter Gerstenbluth. I pa e último pregunta pa awe tardi, señor Khalil, por fabor. Mi ta bai hasi mi pregunta na señora McWilliam. Señor McWilliam, den e parti aki mi a tuma nota di señor a bisa tokante di ku diferente persona ku tin lugarnan di delivery por hasi desde e ku por hasi delivery por hasi delivery. Awor mi kier hasi e pregunta na señora, laga bisa ami no tin permit di hasi delivery, tin un sistema, un manera ku un persona por pidi permit pa hasi delivery? Danki señor Guribaldi. Danki señor Guribaldi. Nos ta pasa palabra mesora e ora ei pa señora minister. Señora. Ah, mi ta kere ku bèrdat e mihó persona pa respondé esaki lo mester ta señor Cornelis. Señor Cornelis, por favor. Sí, loke ta pasa ta ku tur restaurant ku tin posibilidat di hasi delivery ta pidi eksonerashon, manera nos a bin ta anunsiá for di kuminsamentu, ta pidi eksonerashon pa su personal, anto e ta eksonerashon aki den bintikuater pa kuarenta i ocho ora ku nan por kore hasi delivery. Kibe nan no ta mará na e plachi di dia, pasobra nan ta nan ta parti di un empresa. Anto e empresa aki ora ku e hasi delivery e ta pidi e ta hasi delivery. Mi tin ku dis aksentuá serka no pa evitá ku bo ta haña aglomerashon di outonan parker riba un parkeerplaats. Ayabanda bo ta haña aglomerashon di outonan den un drive-thru. Ta p'esei mes a mitigá e posibilidat aki ke men di ora di nos ta duna e restaurant òf e empresa oportunidat pa e bai deliver na kas, anto esun ku tin drive thru, e fasilidat di drive thru, e otronan por para den drive thru. Mi ta kere konforme tur spektativa ku nos tin, nos tin ku bai over na bira kreativo i e kos aki manera señor Marawin ta bisa no ta business as usual, ke bo tin ku bira kreativo pa bo aserká bo bo klientela di un otro un invalshoek. Danki señor Cornelis y di e forma ki nos a yega na final di nos rueda di prensa di Conseho di Minister pa awe djaweps dia 23 di april. Pero prome ku nos clausura mi ke pasa palabra pa señora McWilliams. Señora. Danki señor Figueroa. Ta mi ta keda un tiki hopi kortiku awe. Mi ke enfoká riba e parti ku ta trata aki pa loke ta trata restaurantnan. Ta restaurantnan ku tin e permit di restaurant, no koffiehuizen, no bierhuizen i e restaurantnan aki solamente por delivery, deliver e kuminda. Promé ku nos a bai, ban bisa e lockdown, ya kaba hopi restaurant tabata hasiel e kaba. Anto loke ta hopi importante tambe, Promé ku e restaurantnan por kuminsá, manera nos bisa e fecha vigente pa nos kuminsá esaki ta for di mañan. Esei ta nifiká ku e restaurantnan i e otro puntonan ku mi a menshoná, e tayernan di outo ku tayer e e empresanan ku ta drecha tayer tambe mester tene nan mes na e reglanan Ku ta mañan nos ta bai kuminsá i pa bo kuminsá hasi esaki bo mester haña ontheffing di bo tradó. Ke men e regla ta bai en mañan, esei ta nifiká ku mesora mañan bo por kuminsá pasobra bo mester pidi bo ontheffing. Mi ta kontentu ku ya kaba nos ta mira ku e ontheffing a ta bai hopi lié, ta manera e ta bai di un manera digitalisá denter bintikuater i bintikuater i kuarenta i ocho ora bosan ta haña bosan ontheffing di esaki. Ke men mi ta bolbe ripití, restaurantnan ta pa deliver, no take out. Truck i pana mesun kos. Mañana ta bai vigente tambe mester pidi ontheffing pa bo trahadónan. Truck i pana esunnan ku por deliver ta esunnan ku ta bini por hasi uso di esaki. Si bo no por deliver, esaki ta e momento pa bo por Bai e ekonomia di dos punto sero i bin ku kosnan kreativo pa bo forma parti tambe di ekonomia aki. Pa klousurá mi ke bisa, nos a kuminsá dal stapnan. E stapnan por ta chikitu, por ta ainda nos tur tin ku kustumbrá kuné, pero ku pasenshi i ta solidario ku e meta final ku nos tur ke yega, ta crush the curve pa nos por habri nos merkado interno, nos mester di bosan. Nos mester di bosan komprenshon i e próksimo siman aki ku Dios mediante manera mi nos ta bisa tiki tiki nos ta bai habri i diferente i amplia kaba loke nos a presentá, amplia posibilidatnan pa hende por hasi nan kompras na manera, no manera ántes, pasobra nos no por hasi manera ántes nunka. E ta un ekonomia nobo, Nos ta sigui mantené e distansia, sigui mantené e parti higiena pa asina nos por ta mihó ku nos tabata promé ku Covid 19. I pa finalisá, mi haña diferente app ku mi a puntra mi, Minister su kabei ta hopi bunita, minister bai kapsalon? No, minister no bai kapsalon. Danki Dios, hende muhénan di Kòrsou ta multifasétiko. Mi mama sinta mi Chapi tambe den kurá, harpa, fèrf, por tambe lo siña mi pa föhn mi kabei mi mes, pinta si mi no por a pinta nan ainda, pero mi sa ku hopi hende muhé manera ami i tambe hende hòmbernan ta warda p'e kapsalòn, e barberianan por habri, tiki tiki nos ta yega nan tambe pa asina nos ta bon prepará pa nos por no solamente deseskalá pa nan, pa nos keda habrí tambe. Masha danki. Dios cuida nos. Te awero. Danki señora Minister. Mi ke duna danki na señora Minister pero tambe na señor Ronnie Cornelius y tambe Dòkter Izzy Gerstenbluth pa e informacionnan importante cu a wordo comparti awo tardi aki cu nos. Pero prome cu nos cera mi tin cu notifica algo sumamente importante cu a wordo pone mi dilanti. Covid 19 a trece hopi reto pa nos tur, pero alabes ta un momento pa siña for di dje. Ku e meta pa kolektá data i haña un bista di e situashon aktual di nos komunidat, Centraal Bureau voor Statistieken a krea un enkuesta Impakto Covid 19. Esaki ta e título di e enkuesta, Impakto Covid 19. Ta invitá pero alabes urgi tur persona di diesinku aña òf mas pa yena e enkuesta. Partisipashon ta anónimo. Mi tin ku bisa ku denter di poko nos lo distribuí e link, e konekshon na unda bo ta bai haña e kuestionèr pa bo partisipá na esaki. Nos ke urgi tur hende pa por fabor yuda nos kolektá e informashonnan aki pa nos Centraal Bureau voor Statistiek, lokual ta sumamente importante. Nos lo nos lo manda esaki pa via di nos plataforma di WhatsApp ku ta sinku seis kuater sero kuater kuater sero, pero tambe nos lo hasi un broadcast riba sms pa yega mas lie ku ta posibel na mas tantu hende. Tambe nos lo bai tin e manera pa bo yega na e konekshon aki i e kuestionario aki pa via di nos página di wèp ku ta www punto gobièrnu punto cw. Keda sigui nos riba nos página di Facebook Gobièrnu di Kòrsou, supskribí na nos na nos plataforma di WhatsApp 564 0440, pero tambe bo por keda yama na e number 93 20 kaminda ku lo bo wòrdu yuda si bo tin pregunta relashoná ku loke sea ku tin te maken ku Covid 19, coronavirus den nos pais. Por último mi ke pidi tur hende, si bo mira hende aglomerá, lokual ku den momentonan aki no ta algu ku ta permitibel, Por fabor yama nuebe diesshete i polis lo tuma akshon rápidamente. Por fabor yuda nos kontribuí ku evitamentu di e brote masal i mantené e kos aki bou di kòntròl. Mi ke invitá boso kada un pa sintonisá nos bèk atrobe mañan djoske na e mesun orario ku ta mitá di diesdos di mèrdia. No ta keda mi nada mas di deseá bosan kada un pasa un bon atardi.